Zofa te ta na tho lok berte zinga mi sailo nam sailo lal lula chanchin apian le murna sailo thla tu bul chuwa lo ma chuan sei pui khuwa tuna chin ste ta a an chen lain zamua ka ashinga zamua ka chuan thangura ashinga thanguran thang manga ashinga thang mangan sailova ashinga sailovan chungnunga ashinga chungnungan rohna ashinga ti chuan rohna chuan tuna kan thlur ber tur lallula hi ashing vele ta ani zamua ka atang hian tlang khuwa namte ho khuwa tuna chin ste ta a an chen lai atangin an lal tana heng in thla chhong zel hi sailova atang hian an thla pumin namhming bera choin an lo lar ta ni in alang lallula pian na mun hi hriat phak ani lova a hunero chu kum sang khat zasari somthum vel hi pom anuam ber ome anaw pan lai rohna achuan fapa pakhat chu lallula hi aneya fanai nam fahra ro re lova chu an ompuya lallula nen hian anin kom ngei hle a unaw piang mun ang main an khosa a voi khat po sum mun nuaya anin khual telema a farnu puan ta chuan ado kil atitla pala lallul ka do kil tla khami han charte ati a ani chuan chan po achang du lova a u chuan a them tui hnoi chuan a leit lor maya lallula chuan en po ala en du chuang lova anu chuan mama i u do kil tla chu han char sak ta che mole a han ti ve a lallula chuan mei chetir te mai ka du teu lo i du le ro re lo char sak ro ti in a changa ro re lo wa chuan a char sak ta a thian kom te laka lallula hian thil ui anei ngai lova chotlang an ken ho te hian a sare bro te hi a thian te asem zel thin ani anin selem chai tum te hian a thian te selem chang chu a thei to phian a va thuai thina ani sial lema a chan tum po in zoi te a vuak adu ngai lova lalfa ani awangin a thian ten an vona ngam si lova ro re lo hne na chuan nangman min han vote setal na tham nge ya vuak tur alom ati thina thei to pin among tama arngeng tuai bung mokin ro re lova chuan avathina chu alom zong tak ani anti afapa omdan le chet zia a hmu le mi soi a hriat te hian ro na achu alom thei le a mama tlangwal huna zong poiral lawin kan tlan bik to lawang ati char thin anti bok tum khat po lallula no pang fel to fe ani lain apa ro na chuan khuang a choi dona roi pui buat saya tu fa ho boi char chu lallula chuan an chevel alo thli renga tu fa ho chuan lallul in chunga mi an tam si kalvela boi thla ke tukvera hian tui min ron pete an hanti a ani chuan tui om chu tukvera chuan a kho thata zunga ake tavek maya sachum na turbel tukvera min han pete an tile a ani chuan a the thata phok maya lumbel mai ani awangin ake som taveka apa ro na chuan a en tharu renga tu fa ho chuan apa thin rimin engtin takhawang mo ti in an thlir thap maya hau atne in nang hi zong bel ro mual chu ilani nge don himo ati the ni an tialom anaw panlai atang reng in lallula hi midang dai tak lul huai sen tuar chel le tum tlang tak ani a kille lama chuan azai dama athil phal boka ngilpo anei hle thunga thil ti thei tak tur ni nge donin arin theya apa ngei po in aring le a athamuan pui fe ani atlangwal hun sailova tha ten triau lui an kan nu chuan mun ran anom hloma ma se triau rala poi ral an hlau awangin in fin khom zai an rel ta a pukola khuwa tuna khobung south atanga mel khat leka hla zol sei rama hian anin chung khom ta a chu tun lai thlenga kan soi fo mizo rama khopui an din masaber selesi hi ani a in sang sari lai an tling anti selesi sang saria chuan sailova thla lian lulaf thla pathum pukola dar pui lian le dar lian kola te chungnunga thla pali lal hluma ro na a lal cherale thang phungate anin fin khoma veng shan theu nein anom na a an zinga upaber pukola chuan ho tu chan achanga heng zinga lal pakhat ro na a fapa lal lula chu tlangwal ani ve to a selesi hi alen mawangin zolbu po somni la ya oma selesi wanglai hi kum sang kha zakua somli pasari vel ani mai thei voi kha chu an kholo halin
ram akang tel chiama pukola chu tlangwal ho kang thel tura tirin zolbuk tina atlan vela tlangwal then khat phei chu a hau ngal phiara anni ho la chuan ainga ma in ho ngot te chu dule amain thelang miang kan rampo ni ve hleilo anti a pukola thu chu an ngai chang manglova lallu le ro re lova awa mu a lallul ram akang chezo dona lom thel da cheu heng ram hi in ta ani mai theyasin thel ula in ram ani meyang chu ati a lallu la chuan ro re lo ti ro tlangwal ho punin I thelang in ram alani mei theyang chu ati kha ti in thurwal puya soma anni pahni chu tlangwal zinga an zuang luta tlangwal tlongai te khalo chuak te u khai kan nau trap thlem na ram tha akang chezo don lom tlom ngai a piang in min zui ro u hei ro re lo vanen ma hruain kan tlan don ti in zaidam le hoi hom takin an han soma kan lal tlangwal in ma a hruai mo izui thewang u tlangwal ho chuan an ti a an liam ta zunga ram kang chu rei lo te an thel mit tamaya pukola chuan ke ain lallulan tlangwal athun in theizo kani hi ani a chet meu chuan tlangwal ho in ti theilo an nei hleinem atita hiale anti a bel ro mual rang achangta Celestia an chen ho lai hian lallula chuan nupui aneya bel ro mual rang nei adu veta a Celestia atanga chim chak hret tuna sam thang ram wa phai ram ri depa hian zo pui khuwa oma chuau hang nam an chenga an ho tu ber pukola chuan zo pui khuwa thut turin lallula chu ati a ti chuan kho sang nein lallula chu sangkhat zasari somnga vel khan aum tanta ani unaw anga en le kong eng ki mathurwal pui ro re lovapo atel ve zela veng sang neya sangal khong sangin aum tir nge a lallulan zo pui athut chuan mitam fe in anzui ngala khozola tangin kum sangkhat zasari somnga pahni vel khan kol ni hovin an bela anlal hnena chuan run kuama siak eng ho khi kan unaw te anni a keini kol ni ho po in hei kan ron bel che a tongkam tha in han somla an hre bik lawange ti in an rona lallula chu ril runei ra na malam pan zel tum ani boka abeng verzong tak ani a ti chuan zo puya pem tura som chu aril ruk ta a siak eng ho tu pa mangu la chu pasal thohuai sen tak ani ti asisa a lallula chu akhot langwal huai sen rual le pasal tha kol kola tenen tho chuan tumta a kot chu a anin nga khom na chuan thu arela siak eng ho khuwa a chuan thatakin kan lu tanga zo puya khom zai kan relang an du lo ero chuan chemsen kan rol chau don nia ti in lallula chuan a cha dia ma run kuama siak eng khuwa an hnai chu an tumdan ang chu ani ta ozong lo maya an lal mangu la chuan chanla ka lo dolet ve a an hne lo le ral rai thlenga chet ain huam thu asoita a lallula khotlangwal huai sen le an pasal tha huai sen kol kola ho chuan an ral be ta chiama an lal mangu la chu anunga man tur man sham turin lallula chuan ati a midang te po zo puya omdu chunun zela adu lo te chau that turin thu ape a kho chunga chuan na satakin anin beita a an lal mangu la chu lallu la thupek angin anunga man sham an tumna a huai sen mawang le sala hruai ai chuan thi a thlan zoka wangin an satlum tange nge a an tha bang zong chu zo puya om turin an bungruanen an koi ta duma ti chuan run kuama siak eng ho chu kum sang khat zasari somnga pali vel khan zo puya an cheng veta ani khol hring tam tham tak hal khapoi ral hlaude chuan sailo khuwa an zong hloma ti chuan kum sang khat zasari somnga paruk vel khan zo pui lallu la chu an bel vele ta a selesi sang sari khuwa atanga om dai ta lal dang te ai khan lallu la chu aro pui tan hle a khuwa po in zanga lai an tling ta hiala afin zaidam le ro rel thiama wangin lallu la khuwa le tuide chu an himin an lungrual hle a ti chuan ril runei takin lallu la chuan abuat sai zui zela heti lai hian tiau rala poi ho chuan zo pui le a chevel khuwa chi an khon fowa silfen te ting duang te sai ngau te le thi le dar te ar le an ran vul chenin an la thina chia pa ngai anga hun bi nei khon po an nilawa an du huna an khon thina an duang chi pek tur an nei lo phei chuan
mihring te pawh an man thina an chhia khon pe thadu lo le soi sel deuh te phei chu lainat na le khongai na nei mi alovin an sat vak thin le ngala thlan ron ho chuan lallu la khuwa zo pui chu in nga nan an mang nge lallu la hian a hma deuh hian poi ho nen an in ti boi fo lo nan rem a ruata a fa pa upa ber lal pui lian anu pui tan za hau lal fanu khuang triali ani saka hei hi a hlot ling viawa falam vela za hau te chuan an ron ti buai ngai lo renga ma se thlan ron poi zinga hei hian omzia anei phalawa chu wangin an hmu pha ka kho om chun lallu la khuwa le avela sailo khuwa te chu an suwa sama chia an khon cham chi a lainat na le tim na nei hau lovin an chachin ani nun rong taka thlan ron hovin an ron suwa sam fo le chin tok nei lova chi an khon cham chi chu lallu la chuan angai theilo em a aril ru chung ril bera angai tu ne chu chol theilo le ha takin a om pha a hetianga poi ho an che zel chuan kan va in an sala kan la om thei mayang sailo lal te ngei po himin titlo manga kan nam pumin kan la tur thei dona thei top chua tan lak a tu la ni hi atiril ru a ati dan tur angai tu ata a ama saberin akhuwa le tuite chu thu oi takle lungrual taka siam ngai photin a ria a wai sen te po zirtir tulin a hmu a bu le bala ho sak phot apoimo in angai boka ti chuan aru ka tran siamin a in buat saita a akhuwa chu azau lena a nuam chen mai lovin kholai aleng vela mi a hmu apiang tongkam thatakin a bezela tlangwal nularim om ol mai a hmu te hian tlangwal i ha chol ani mo ha zong ni khat cholin adam ngaye khochen om te bu bal i thloke pang u ati zela tlangwal te chuan an lal kholai aleng mu mol an hlawa an dam phot chuan tu ma mai le nula puan ta ri mai lovin na an thok vek thin ani ti chuan zo pui chu bu walin ton to a thleng tange ya lallu la chuan a khuwa te atti hlima ti lung rual nan rem ruat zui te zela mizo kut poimo taka an nei pol kut le chapchar kut te chu bu le bal an nga boka war takin an mangta a mi chedai kilkara khosa mong hnuami an ti te po bang ho lovin an tel feka kut pui kan ur khuang ro chiar ngiane chapui ro lovin atul ngai lo chapui ro lovin atul ngai lo ka chung chhor thla awang lai lo mo antia an hlim hle a achang le kan lam mual achul don sial kiring le len chom wala ula ama atluk fam hnu tlai khuwa ka war pui anti a anzai dup maya tin a hun don te hian alung aleng thei hle a sui lung aleng ronge kol ngo pualwa chan nuam inge anti thula eng ang pol limin nuam ti ma sela to phun om lo thei anilawa anin then don te hian itrin dia lang ulen rual du kumle thara in tong le i anti wong thin ani zo pui khuwa hi an hlimin nuam an ti hle a an lal chunga po an lom hle ani ang hetiang hian hlalhuya kan hmu a zo pui kan khodung a sei taka alaya lianda nga tual lenge zo pui kan om khuwa a ture sakol le omlai chu leng lo se bu le bala an hausa a kut manga an khuwa le tuite hlim taka asiam hnu chuan athu an oin an lungrual thafe in lallu la chuan a hreta a ti chuan a veile alai rilariak reng chim om taka chi ron khona lainat na nei hau lova che fo thlan ron ho chu beile dan angai tu ata a tu khat azing tho chuan tlang aw tira ro re lova vakola khon bol upa zong kim takin koro zingzu kan lo in ho te ang ati a an lo thlen kim chuan a soi tan ta a heile thlan ron ho chim om dan la tlang hriat ani a kan khuwa le tuite an ti re theile ti thlabar dan la heti hi ani a nizan chu mu hil thei hau lovin katlai war zak maya rot phiar dan ka ngai tu a karua man dan chu tha in ti zong ani ve do ne mo han hril cheu ga du ania ati a zingzu chu anin khon chok liama asuang tu dan chu asoi zom zela anlal than chu ma hne na palai tirila komin chu zo pui khuwa bu le bal kan hau sak kum tak ani a kan pasal thau po an kut amui le a sapui me po in kumin tlukin kan khuwa adeng ngai lova ang ho nei po kan ka tamber kum ani hialang kan kho unaw te po in kut koi an nei kum tak ni in anin soi ve a in hun rem chang masabera I ho meuin lo thok ula
ikhua le tui te po adu apiang lo tel ve sela in du zong le mamo apiang kan lo khon khom sakang cheu lal le an khon bol upa ho po in cho hlui kil ho na tur kan mai lowang chu in lo tho theing don ngei chuan zupui thlum man turin min han than masa ula ke ni po kan lo in buat sayanga ti ila an lo kal phot chuan khotlang in that kan lo chu anga ni tin zu le sa in kan hrayanga chuti chungin kan unaw khothen omte kan cha anga sai ngau le matan chang el le beltur khewar anon plut thlu anga thim nuwa thlen in ron zong der se kein anlal than chu male a upamin phun thanga ka thlenganga ro re lawan a upamin bok cher ka nga a thlenganga an pasal tha thang lianga chu kan mi huai sen kol kola ina kanin nga tir thunganga kanin cha kim tia ruai pui le zupuin limni kan siamanga mani mi khwal theu atlai theyang berle atui theyang berin shrai theu ila te chuan an rui muthila an silai chu tui thun ruk sak vek ani anga lal in atanga dar khuang arik ve le che theu tur ani ang poi thlen na mei thai ina khothen om tlangwal kan da telanga mani tum theu chu hau lo turin kanin sil rufek anga ti chuan thlan ron ho chu pakhat ma chu lovin kan rot chimit vek meyang ti in asoi zela ro re lovale khon bol upa ho chuan an lal rem ruat dan chu tha an ti hle a fin zia le arua man mang zong zong chu lotling thenge donin an rin pui hloma khothen omlal dang thlan ron chia khon tuara ning ve em te po an cha khoma athil ruwa man dan chu ashil veka phur takle rung rual takin icha thlen thei phot chuan kan chak zik zikang chu lal dang te po chuan an ti a arem ruat chu an pompui veka lallu la chuan akhua a cheng khuang limi lian ngai lova hovin palai atir ta a thlan ron lal than chu ma hnen an thlen chuan lallu la thu cha zong song chu an hrila phun thanga le a upamin dang te chu an lomin an hlim hle a zupui thlum man tura thu than atu la wangin an ruat nga la tuna hian kan chung thla hi ade tur ani a tun thlanoya hian local nge kan tumang lo in buat sai ro u ti in lallula palai te chu an cha let vele ta a an hun in tia ma thlen hnai chuan thlan ron lal than chu male a ho te chu zo puikal tur chuan an in siam ta a an khon bol upamin phun thanga le a pasal tha huai sen thang lianga te point kal nge an tuma thang lianga phei chuan a fa pa la te deuh hi satui hang ho patan hruai atuma anu pui chuan I fa pa hi izuk thau mayange ati a keipuin ano a thau nga yem ni ti in thang lianga chuan a changa ti chuan an lal than chu ma hovin mi zathum lai lallu la khuwa zo pui pan chuan an chuak ta duma kalkonga te chuan an thil hon du zong an thlang nak naka an hlim hle a zo pui khuwa chu an zu thleng tange ya lallu la te ho chuan du sakle duat om takin an ho tu deuh te phei chu an ruat lok ruk angin thlen in an siam saka bidang te po an du na thleng turin an ti a ma ni mi khwal thau ar tal tur an han ti phei chuan phung thanga ho te chu an hlim le zuala an rin ai ma an tam awangin lallu la chu azam ruma khothen oma unaw te khu a atukin zual ko atlantira atam theng berlo thokro u thlan ron ho an tam hle meya kan chimi theilo pal ange ti in atuk zinga lallu la chuan hei in lo thok chuak thahle alom ome in thil du zong in hniang nar jok theinan khothen oma in chia khon thin na te kan han cha ri anga sai ngau ching duang le thi le dar te atam theyang berron keng turin kan hril ange in lo ngak ri ani ang chu ti in than chu ma chu asila ani chuan ni tuke a chumi chung nga te chu a hre om hlei nem ti in a changa chumi ni chuan lallu la ina vokpa antala than chu male athu sadeu ho te chuan ni leng in zu an in khoma roite an the hova an hlim le a tlai ni tlak sara lallu la leikapuya an thut khom lai chuan kot chu lam an han thira mi khwal sai ngauron puzung zung ni om tak te an hmu a than chu male a ho te chu an lom le a so an sai ngauron ken de chu alianin asai om hle mai ti in anin hril ru a an nui var loma an bu ngat mai ani chumit laya fe hong te po chuan an lo ruwa man lok angin meichhia ten dar ang fe thing hong hlai deuh an phur ho a mi palo sul hola chuan chang el lai mukhe war le bel tur pil hi war an pu ho hlum boka
mi khual lo thleng thar te chu tlangwalin an thlen na tur an lo ko mu zela poi khual thlen tam na apianga an da tam ve a poi thlen na mei thai ina phei chuan pahnih te an da zela an thlen kim hnu chuan khaw chhunga sai ngo thi le dar an da khom chu lal in an keng lut zuta a keng lut tu apiang chuan lal in komchar lama ba zara da tum ni om takin an lut lang puya komchara an chu pui le a kom chaka an kal kuala midangin kong kapuya bok an lu pui ve le a lal ruanga chafun phor ang main ngai hlir chu tam tak angin an lan tira lallulan thlan ro ho chia pek atum thu chu khuang li ho win an lo hria a chan ve nge tumin an thok chuak ve a thlan ron ho rual chuan zo puya an lut ve a zo pui khuwa te chuan rod ve ngal mai an ril ruka ma se an palai tir zinga ho tu ber lian nga ya chuan ati pui te rod tel chu arem tilova chu wangin an chet ma hno chu vek an tum ta zoka atu khuwa lo war chuan ruai pui le zu pui in khom turin lallu la chuan apuang ta a lalmuala ran tam fe an tala zu phei chu atam le a khuwa la tualin lam an thai mupa than ron ho chu an du sak der thewa zu anin tok huaya zu anin tok huaya anin le boka mizo ho chuan rui hlau takin an in thewa arukin an lei bozel a poi ho la chuan an pe ka piang chu an tlak piep zela ruai the a hun meu chuan ruai ei hlei theilovin ruai the a hun meu chuan ruai ei hlei theilova rui te po anom nual an ti zanri ei hun don chuan khuang li ho chu sum engma in chang ve don lova chuak vek ro u ti in lallu la chuan a chuak ta a khuang li ho chu an thin rim na sameya ruai po an kil ve talova pakhat ero chu a chuak ve du lova a om lui shama zana chuan theilovin mani thlen ina theu mutur chuan an hong dar ta hloma in tin chu che thun tiam ngakin in ring takin anom thup maya kol kola lallu la pasal thahuai sen chuan ami khual thlan ron pasal thahuai sen chu haipal lawin avot ati law ni om takhian zantin puandum athua thina zanlai alo ni chuan lallu le chuan ami khual than chu male phung thanga chu in nun akha ema kaman acheu ati a wanlung tlangwal te chuan an man ngala chu vele dar khong an tum ta vuta than chu ma chu kol an bun tira phung thanga ero chu an that ngala in ring taka hun tiang ngak thuap zo pui tlangwal te chuan an mi khual theu chu an bituma an that ta chiam meya achaka wanga soilar ve tak chula phei chuan dar khuang ri ka ngak zo lova ama ina thenom khoveng te hriat hau lavin ami khual chu au hlum dera komchara pa pui chunga akhung ru thena nu pakhat fingle fel tak awm boka apasal zin a hove man lo awangin ami khual hnena chuan thatakin oma dar khuang ri ka in tinin an mi khual an sa chot lai chuan ti hian pa pui chunga ka khung tlatang chia choka pichin don chenia chutilo zong an that ve ang che ti in apoi khual chu asila apasal alo ho chuan atha tir ve ta nge a apasal chu ral that chon ton thei ani phata ani anti ro re lova chuan ami khual thlan ron upa cherka nga chu amana kol abun tira lallulan khuang li ho a hno chu tumakal ve du lo pa pakhat po kha an that ve a an lalin a hriat chuan sai lo ho chem achim ve ta ani chu anti a keini ho zong u nawa mindu ani hi ati thunga zo pui pasal thahuai sen kol kola chuan haipal a hlau awanga puandum athua thin chu achun roi meya thang liang ka that che keima kol kola kani e ti in aming achala ani pasal thave bok chu ril run nei ranin alo film khur ru hle alo ni a puandum an thua chu kol kola muthil nuwa afapa chu alo sin tira a tho thuta thang lianga I that mo keima thang lianga tak chuti in atlak bapa asilai tlol ngai lo amu athun sa atun chu achu a kol kola chut ka thluk der tumin a han meta ma se asilai benga tui an lo thun ruk sak awangin apuak thei talawa in sa seng turin komchar lama atlan chuaka kol kolan sa hlum tumin aum boka a hren perenga amana ma se thi ngama tal ngang ani a a hren chu atal chum moka kol kola chu na sat man talawa feina kho zuya ma se a kho fu ta chuang lo wani thang hlianga chuan asilai tha el khen chu a chu pui thei sha ma hren pereng nei lovin kor avenga kor halo chuan a hota wong
wanga midang pahnih pawh an tlan chuak thei hrama in hmulovin khua an thleng hlawma mi zathum lai zinga pathum chauh damin khua an thleng ani chu in a han thlen chuan thang hliang anu pui chu a thin rim em a pasal chu a chachua keipuin ano a thlau ngai lo iti a ifapa I thlau si keipui po ilo nilova sepui po itluk lo ni hi ti in pon fenin alo voma ifaparul nan milu panga ilak ma chu ka bulai mulawang ti in an khuma thang hlianga phubala tura rol rala a han chezet chu ama a huai sen ba ka annu tongkam le phut na awang chuan engma hlau le poisak anei lova a hlau om chu hril fak atling ani thlan ron an rod zan hian nunau ho zong chu zan thima an mi khual te hriat lovin anin sa seng veka daipo na an vo oma khuwa chu thisen aluan na sat mawangin arim achia a kho thanin a thang hul maya uile vok tak ngel poin an liak seng lova chu wangin daya chuan ni engamazat an khosa zuya an mi tha lu chu an tan veka phan pui ku nga an khai bor thlu a ti chuan a khopum chuan an ral lu chu an lam tatlut tluta la an phua an savut vuta kan zo khuwa hi dem lo u thlan ron thlung lu kan lak na phan pui zur nguai o e phung thangan sai ngau ange na than chu man kol pui bune miau taka o e phung thanga ka tha thang zoi mo than chu ma kol pui thang zoi mo cher ka nga o e kol pui buna lallula inanda thlan ron lal than chu ma chu an lam khuma ani chuan an hla chu angai mo hle a hla asi hla e thu asi e in ti rauri alo ti thin anti heng hla te le hla dang engemozat an phua mizoram dung le wanga thangthar thengin an hrelar le a chai hla ani a lallula zo pui zai anti a then chuan lallula thlan ron rot zai ti te po anom bok hun alo rei deuh hnu chuan than chu ma chu thina thaming thang hrui sei taka thil tham hian an tlan chuaka chu thina ming chu than chu ma an ti zel nge a he thina hi lallul thla manga ten an kol zela manga thla thi thaber ani ro re lawan kol abun tir thlan ron upamin cher ka nga po silai fung thumin an tlan chuak ve a hetiang hian hla an phua tuirala cherkang phung thanga lo liane milai ban kai radangam chakming chalna vanni asal na renga vanni sale cherkangan shen thirabun tlanna renga meithal chothum an hlane saltang tan na hitlang puin mi pakhat se pui ani a hu tok bung rodang po in biagrem dan azirin anin pom sak thin lallula thlan ron ro thi aming thang ta ema zoram dung le wang chu mei al angin atuam chuak thuaya mi te chuan an soi huaya an ngai sang na sa a khua zo pui ming po sam thang ti a ko alo ni ta hiala hetiang taka lallula ache a thlan rod a rod chiam hi mi zoram le achunga cheng de tan poi opna laka an filim pha ati thei ome an ta na hupur om khop alo in siam thiam hi che ral na le mi thu nuaya kun na ata him na thatak apom tur ani ang Mizoram hum hal na le chan chu na konga na poimo tak atling hial mai hei hu kum sang kha jasari somruk vel ani mai thai lallula mi ze chin chiat lak tak pakat chu arpa angai na em hi ani ama nge in arpa chiar khuan som nga lai avul renga akhuang thiam le moi big te phei chu adu zuala akho in zanga lai ar khuang chuai de chu ngai nom ati thei ema khowar ar khuang chu ta hi a kholan chian na tlang pong atangin angai thathina tun thlengin chu mun chu lallula ar khuang ngai thlak na tlang an la ti renga patum tlang melma te rod chimi vek dan ngai tu rod chimit thei khopalal ro rum le huai senin anun kil khata arangai na a khuang te moya ti em hi thil dang lam tak atlinga atsin chia tlak ngot mai lallulan than rod a rod chiam nuhin zo pui chevel khuwa de chuan phuba an ron lak ngei ringin an pem dar ta sunga chim lama te mar lama te thlang lama te an dar hloma lallula pon uibe chi ni in ashlawa lal then khat po an khuwa te nen mun ral muang lampanin an liam dul boka chuti lai chuan zo pui khuwa chau ading to lur atanga champhai dil tlang phei zong chu aruaka achul thuap maya an ti berpo lunglen thu hlir ani la lungleng la an sazinga ram wale wa chuani khuwa te hian mi pui rausan khoram chau mu tur oma
kul dai te pal huang te in ram le selu phan la ding chun te chu hrui na zam nan chuwa ta apar ching cheng hloma mi pui hlim taka len huai huai na mun te chu achul zo to a thing rup maya savathlok rilop luap le liking pal le ra dak lar mai lo chu mu tur om lo lunglen takhian la bokin an hril thin zo pui che vela athurwal pui khuwa te anom lo zo veka wang le mun ral muang pan chu an tan po tul vea an hriat awangin lallula chu an thlang tlak zai a rel ve ta a ro re lovanen lungrualin an khuwa te nen zo pui chu an chhuah san ve ta a heti lai hi kum sang kha jasari somruk pasari vel ani ome thlang an tlak don hian lallula inson hre na ber pakhat chu a ar pa zong chom theilo chu ni in an soi an kal chhuah don chuan atiral deuh veka a khuang thiam bera a hriat pakhat ero chu akazel nge a lallula chu not van lai phai vela atathla a in bok na hmun chu tun thleng hian bok tlang an tita zela hemi hmuna hian a fapa upa ber ama fe atanga hresel thalo tak lalpui lian chu athi ani heti an kal thla hi tuna mual cheng chim lam kon an thlen lain an ar a zel chu amal khuan ta al meya khuan pui tura nei lo chu lallula chu na khongai ema a trapia lanti chulai chu tun thleng hian ar tra kon an vu ta zela not van lai phai atang hian lungchuana an kaya a kholhui ming kha tha ati ema wangin zo pui a vu le a lungchuan zo pui an ti thin lungchuan atang chuan piler an zuana ro re lova po alatil zela lallula chuan thlang tlak zel atuma ma se ro re lova chuan chaklama kirzai arel thunga a chan chu ama fan ai nam ani a poi hoin an chunga za an ngai deuh aring ani naw pan lai atanga inkom ngai em kong engkima in thurwal unaw piang mun ang maya khosadun kum khuwa an hanin then tur chu harsa an tin an lung aleng lok le a ro re lova chuan in then ma a sekhuang turin lallula chu aphuta mithi khuwa lo chuan kanin mut le to lowang ati wang ani a ti chuan tumpang se no te in lallula chuan a sekhuang mithi rop lamta ani lallula chuan ro re lova chu angai tu hle a poi hoan local chuan tlang atangin meiron de tang che ti in acha nge a anuwa ro re lovan tum khatma mei ade tak lo awangin thlamuang takin lallula chu om ve ta a pilera tang chuan bong choma anin suana heta hian a om rei lova ser chi pa kai le a afanu nei chun thlan ron an rod choya aphua arido pi chuan chimlam sailo lal ro lura fapa lian zaluta tur pora anti bokchu pasala anaya thanglam panin antol thazela sial suk bul diar khaya an kaya heta hian afapano pang bervuta vuta ya pianga kum sang kha jasari somsari parukvel animai thai tin afapa upaber dottu lallian vunga chu sai lama indan tira tuma ram en tura kalzinga mi pakhat chu sakeina lo se lau meya arem lo ani ange anti a mui fanga anin dan tir ta zoka tun thleng hian lallian vunga hmun tia ko an la om lallula chu thlang atla thui to na a thlan ron a rot chiam awang khan ala lung muang thei chi lova diar khaya tang chuan samlu khaya ain suan le a heta a chen lai hian a fapa upaber bok tlanga thita lal pui liana fapa nei chun lal savunga nupui anei saka afarnu nen chuan lal savunga nupui anei ta boka sangal khong hrangin inom ve to ang chu lallula chuan ati a zongtra anin dang veta ani heng hun lai vel hian lallula pa unaw fapa lal tu ka chuan sabuala tuna south sabual khuwa nuam khonuam tham tak aneya in zanga lai antling ome chu samlu khai atangin lallulan azufina heta tang hian tudral thanglam parvatui tlang dunga bok khoa kai thak ze lallula chuan atuma ma se a unaw pa lal tu ka chuan aremti puilova khulama chuan kalzel tumsu poi ho poin an run pe to lawang che khulama zong palian lal pubuara sai tha oma aro pui to sia eng tham ma izuni lawang ati a lallula chuan sai tha lal pubuara chu bel tlak ni na ria belila kalau timai sin ti ina changa bel tlak zong an ni ma se an musitang che khuwa ka sem veang chia kan una win kan tang rual don nia khongit po nei lova insuan mei chu i khongai thlak mai poi ho po lo lian ma se kan tang dun don nia
an ron lian na hek lawang lal tua ka chuan ati ve thunga ti chuan lallu la chuan azom ta a lal tua ka fapa hau chema chem zanga an ti bok chu south sabuala lallu la tenen an chen ho lain athi a heta hian an phum nga la a fapathi hnu kumle lal tua ka chu bol te ya kaya lallu la ero chu ala cheng ringa lallu la fanu nei chun ser chi pa an chen la ya pasal nei ta kha anin ham ton lo awanga kir le thuai rido pichu sabuala an kho sakla hian athi hlawa lallu la chuan a fanulung chu aphuna chimlam ko chua lal tua ka thana om to a marlama ro na than lung kan phun ve turani lallu la chuan ati a chuwangin south sabual marlam ko chua tuikhur ko na lung lian pui rido pi than lung chu an phun ta ani heng lung phun den chen hian lallu la chuan mizo lal tam tak a ko khoma chu takal kan la hriat thei te chu bok te lal tua ka tha ralen lal chung nunga lal tua ka tha bong tha lal chong chunga rolu ra tha deng sur lal savunga tha ropui lal zia rolu ra tha khohok lal rung nola rolu ra tha chipir lal mong phunga rolu ra tha chem tum lal thutpora lallu la tha son ngek lal lian vunga lallu la tha zong tra lal savunga te anni hemi tum hian lallu la chuan poi ho rot arot le a ma se lal tua kana hniala an puitlin talawa lal dang te chuan adoi zep wanga du lawa an ngai hloma lal tua ka thla te reng hi thla ti tlak po an ni lo hi indoi zep e mei no tia ko turin ni an ti a heta tang hian tua ka no ti hi lo chu pha ta ni in an soi lallulan hetianga tharum taka arot le hi hlotling lo ma sela a ming ti thang tu pakhat ero chu atling ani heng hun la hi kum sang kha jasari somkua pahni vel ni in alang darlunga lallula chu kai le a lal ani zel na tur hun rem chang anei le tanta a lungmuang takin a thu thei ta a zopuya akhua le tui mun sanga pem darta te chuan an bel le ta supa ama afinga ro rel la athiama mi hip thei tak lal tua ka khuwa ngei po a hip zo saklek leka lallu la hi ral la ka mishat khokheng nima sela ar khuang ngai na tak man lai zo nun mol mang tak kara music man pha hla pu thiam takani a darlunga lal ni a thutmun arem fel nu chuan la a phu le ta a darlung zai an ti chai hla thar alo chuak le ta ur maya chung zinga then khat vo in thlenga thang thar te hriat la chu han thliring e chak tiang kan om khuwa chumchi leng ro mei akai chie min chuan ve udar lung kan om khuwa laldang ru in la ya zam ruaye laldang run in la ya zam ruaye ni tin trian dar a ring ye ne heng hun lai hi kum sang kha jasri somkua pathum atanga somkua pariat vel ani ome chimlama ro lu ra thla ten oma thanglama tu kan no lian lula thla te an cheng boka marlama zadeng lalte epturin lallula tudar lunga tangin kang muna akaya sai tha muna phul zau pui chen phul tu palian lal pubuara po anger ngala la in a han tuk tana ma se in dole in run om lovin pubuara chu thlang le zuala in suana thorang tlak lam sairil zo an tia thleng thlata hiala lallula chuan ram anek zawin ti boi tu an tlem tiela zadeng lal hoten erphak le ti boi thein khuwa an la neya erphak le ti boi thein khuwa an la neya ma se lallula huwang anat te fe mawangin an tol hlata zela kang hmuna tang hian lallula chu hrei chuk azuana afa pano pang bervuta vuta ya chuan nupui ala nei lo na a arte a indanga lalma nga po bedo khuwa indang ve boka hei hi kum sang khat zariat vel ani mai thai hrei chukan omlai hian an nu pa in an tar hle to a andam tha thei manglawa an tu le faten an kan luaya ai du zong te an pe thina tlongral chaklama cheng mitlem deu thlan ron an rot na zo puya cheng ve a kholui te chuan an laina tle a lallula te nu padam lo rop chu me atan vok pumin an zona an zu pe nge a tun thleng hian an khominga vok zon a phut pha ta ani atu le fa te adam lo kan tu te zinga atupalal chawunga chuan aduat thiam deuh bera midang te an trin zo hnu te hian zan khuwa in an ti duna manlai chanchin te an soi thina chu wangin lallu la po in atu le fa te zinga angai na in fing ati deuh bera zan khat chu hetiang hian thuron ape a heile ipu hi kadam rei to don lawa nangla hi ipiang mal si a tu ma lo ring lutuk suang che zadeng te chonglul ho te hi an til atama nangla itil atlem si a
tual neka zong inne lawanga chemsenin lo nek mayang cheti in chu thu chulal savunga chuan avong renga ahun kal zela che dana pom hle ti hriat thei ani lallu la te nupa chu an na zual zela an bor som ta dewa anu pui chu kum sang khat zariat paruk khan aborala mizo lal ro pui lallu la po kum sang khat zariat pasari khan athiveta ani a hriat rengna lungpo sang tak an phuna chu lungphun chu khomminga join lungphun khuwa an vua tun thleng hian aputa zel ani lallu la hian fapa pali le fanu pakhat aneya an chanchin toy te in lo soila a upa ber lal pui liana chu selesi anom laia piang ania a chorche in a hrisel vaklova lallu la hian thla anei ma a athi a hlau le a triau rala a leido tenen in lai chin thazok om thei be sein zahaw nula huai sen khiang triali anei saka thlanga an tlaka bok tlanga an chen lain lal pui lian hi athia lal savunga a hring mana zongtra lal ni in a indanga lal huai sen le ming thang tak ani tuna mizoram khopui ber aizola hian a thuto nge lal savunga hi mizo lal te zinga lar tak van hnuai lian le ro pui lian te pa kha ani lal lian vunga lallula fapa pahni na chu thlan ron an rot lai hian atlangwal to ome thlang an tlak khan dir khayan om lain muifa nga indanga lal ani ngala mishing le ran an rai theilo awangin muifang thlang ko na anin sona chitha theina munalo ni ta a nula son pom an tama wangin son nge kram an phua lal lian vunga chu marlama phei atuma dir khai bula bok akhoa chulai mun chu lal lian vunga mun ti anita zela kelsi bul chong no wa kaya lungleng azuan le a tan thrila achawa sai ruma achuka heta hian athita fapa lal ngura le ro pui thanga ashinga fanu dar chong pui anei bok lalmanga hi lungchuana apianga lallula fa pathumna ani a bedawa indangin lal ani a rei eka akai le a heta achen lai hian silain ain hliama athi puita a fapa pathum suak pui lala thom ponga le run phunga te ashinga lallula fatlum ber vut taya vuta hi dir khaya an chen laia piang ani a meifa ani a anunen arte anindanga zahaw hovin an mana ma se sailo lalten tang rualin sial somin an tlan chuak le a arte atangin ar thlor phul pui azuana khumtung le hualtu akai le a hualtu a chen lai hian aro pui le a inzau tak asa a vokza in achonga zaw ado bok hualtu atang hian buan muna akai tumin bok akhoa chimlam lal pui thangan alu khala ma se aum reingam lova cheng te a ain suan le ta zoka vu ta le lal pui thanga te awang hian mizo san chin hria reng lo tur chimle mar in do chu achua pha ta ani vu ta chu buan mun atangin rul lama achowa fapa paruk lai lal ngwawa lal vunga lungliana ka ruma lal khu male lal thang lula te ashinga vu ta fapa te zinga hian kai ruma hi british ho do tu lar le mizoram lal ber an lo ti hial kha ani lallula fanu nei chun rido pichan chin chu malama kan soi to awangin du tok mela lallula tha chong zel hi an hungin an replay a lala an thu deuh veka mizoram marchan khuwa zong deuh tho hi an thla te khuwa le lalna ani rolura thla khuwa tlem le fan ai za hau hual ngo pai te ral te le mar khuwa tlem om ve a adong zong chu lallula thla te khuwa ani hloma avai chuan khoza lai atlinga hetianga lallula thla ten khuwa an nga a lal ro pui fe an ni hlom hi lallula ti ro pui tu ber pakhat atling ani lallula hi apian phung taksha chiang thei to lo maila hetiang deuh hi ni in an soi palian vaklo sathalen lon pangolam sar thatel tol ani a mai fang fel ren ron luzo ve vo ani boka afinga a huai sena ral rel athiam le kong le lama chuan ngil nei tak zaido thiam le pathil phal tak ani bok mizolal sang zinga ro pui ber pakhat lallula chanchin hi angai nom le ani